Bayapsong jara 2021 o TET exam rinai, TTET paper 2, borokni bagwi final answer keys obo, second language option Bengali, jara Bengali exam rinai borokni bagwi obo. Naidi, borok koita jaga miss khaikha. 5 number o miss khlaikha. Erpore 15, 16 miss khaikha. Erpore 18 miss khlaikha. 23 bo miss khlaikha. 26 miss khlaikha. 55 miss khlaikha. Tai yang tongo 140 bo miss khlaikha. Koita miss khlaikha naidi o jaga o. Ekta question paper se borok koita miss khlaikha. Ang norokno oboni, 45 o miss khlaijak kha, 46 miss khlaijak kha, 48 bo miss khlaijak kha. Kwbangma mix boni oro miss wngsukha. Oro tola swijak tongo, "All candidate are to be award 1 mark each with respect to question number 5, 23, 26, 45, 46, 48, 55 and 140 eba 140." Obono borok 1 mark khlai borok ri risinai. Norok kunta wanadi, aboni bagwi norok jara obo o star chino rijak, norok o jaga o 1 mark khlai nongni mansinai. Norok chabo tongdi, chayabo tongdi, norok o jaga 1 mark mansinai. Khe norok aboni bagwi kunu wana kwrwi. Jara mark kai rok hwnkhe norokni kai thanai. Hwnkhe norok, norokno description link ri rwna, norok tola thangwi norok PDF download khlai naidi. Hwnkhe norok kwtal kwtal TET ni question jatre jat norok manani hwnkhe khe o channel no subscribe ridi. Subscribe khaina di hwnkhe norok notification kwtal kwtal norok nuknai. Hambai jotono no.